اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله القائل سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي الكبير. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله البشير النذير. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا محمد السراج المنير وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم المصير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, hadirin hadirat yang ulun hormati, mudah-mudahan kita berataan diliputi rahmatnya Allah, sabarataan mendapatkan ridha Allah subhanahu wa ta'ala. Malam hari ini kita bersyukur dikumpulkan di dalam majlis yang mengingat akan baginda Nabi SAW. Kita berkumpulan di sini untuk mengenang akan sejarah peristiwa Isra wal Mi'rajnya Nabi kita Muhammad, sekaligus kita mengenang akan kehidupan seorang panutan kita, seorang imam kita, Bahrul Ulum, Sayyiduna Syekh Abu Muhammad Amin Badali Al-Banjari. Mudah-mudahan kita sabarataan mendapat nadrah dari Rasulullah dan mendapat nadrah daripada Abah Guru. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sekalian, kejadian Isra wal Mi'raj Nabi SAW itu terjadi pada saat umur Nabi kita ihda wa khamsuna wa tis'atu ashhur, 51 tahun 9 bulan. Kejadian itu berawal ketika Nabi barabah di Hijr Ismail. Satu riwayat itu, riwayat yang lain Nabi barabahnya di rumah Ummi Hani. Ummi Hani itu ngaran Sidin Atiqah binti Abu Thalib, jadi sepupu Nabi kita. Di rumah Ummi Hani ini Rasulullah rancak guring, kayak kailulah gitu kan, guring-guring siang tuh Nabi kita rancak di rumah Ummi Hani. Nah di sini ada Ummi Hani meriwayatkan hadis yang mana di situ diceritakan paluh Rasulullah. Jadi Nabi itu bila guring di rumah Ummi Hani hari siang tapaluh. Paluhnya Nabi kita tuh ditanai, dibuat dalam wadah oleh Ummi Hani. Lalu jar Ummi Hani, kami jadikan minyak harum kami gesan beribadah. Paluhnya Nabi Muhammad bau harum, balailan paluh kita bau tarap masak. Nah, jadi inilah Rasulullah lah, luar biasa harumnya sih. Tahu lo tarap masak. Nah ini Rasulullah, jadi riwayatnya berawal dari situ. Pada intinya perjalanan Isra Mi'raj itu adalah sebuah perjalanan yang di dalamnya menceritakan seorang hamba wasil ilallah. Seorang hamba menuju, mendekat, mamaraki sampai pinandu bujur-bujur lawan Allah. Itu pelajaran di Isra Mi'raj yang paling utama. Si hamba ini berjalan mendekati Allah. Rasulullah diperjalankan untuk bertemu dengan Allah. Pelajarannya gasan kita berataan. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kada aku jadikan jin dan manusia kecuali untuk menyembah, untuk meminandui lawan nang maulah.
ketika manusia ni kawa berjalan, kawa masuk, salik nih. Kawa menjalani jalan orang yang ingin wasil ilallah, maka di sini sebujurnya sudah dicontohkan oleh Nabi saat malam Isra Mi'raj. Apapun yang ditemui oleh Rasulullah di dalam Isra Mi'raj, insya Allah ditemui oleh orang-orang yang salikin. Insya Allah. Ketika Nabi Isra diberangkatkan dari Mekah ke Palestina, di sini kan Nabi menemui macam-macam. Pas Isra nih, bertemuan ini, bertemuan itu, bertemuan ini, bertemuan itu. Itu pacang terjadi karena kepada orang yang salik. Apalagi bilanya sudah mulai naik ke atas. Mi'raj. Wa ba'da Isra'in urujun lis-sama hatta ra'an nabiyyu rabban kallamah. Terus naik. Di sini nang ditemui Rasulullah, insya Allah akan ditemui oleh orang yang salik. Nah contohnya, misalnya di malam itu Nabi kita kan sebelum berangkat diambil oleh malaikat Jibril, dibawa ke tepi sumur Zamzam, fasyaqqa minan nahri ila maraqil batni, dibedah daripada ujung tenggorokan sidin sampai kepada pusat, dibedah oleh malaikat, diambil hatinya Nabi kita, dibasuh pakai banyu Zam-Zam. Tujuan pembasuhan itu untuk menambah-nambah bersihnya hati Rasulullah. Jangan dipaham hati Nabi rigat, Nabi itu bersih. Tapi kenapa? Jadi maka dibasuh pulang supaya tambah-tambah bersih. Kita tuh bisi bini bunga sudah, bini kita nih, kita bawa ke salon pulang, dipermak bini kita nih pulang. Nang muhanya di sini pina kurang kancang, dikancangiakan, ditotok, di apa kayak itu. Apakah kita membawa ke salon tuh bini kita kada bungas? Bini kita sudah bungas mulai dalam parut, lalu dibawa ke salon supaya menambah-nambah bungas. Itulah tamsilnya kayak itu, tagarrubul afham, mendekatkan pemahaman. Dibasuh hati Rasulullah supaya tambah-tambah bersih. Tapi itu pelajarannya lawan kita sebujurannya. Nabi hendak dibawa menuju kepada Allah. Pelajarannya lawan kita, kada mungkin kita kawa sampai ke hadratullah kalau hati kita rigat. Kada kawa bian. Hati kita rigat, makanya kita alhamdulillah mundi martapura ini kada kekurangan tuan guru. Kita alhamdulillah di sini majelis banyak, mau pagi, mau siang, mau malam ada aja majelis. Tinggal kitanya aja lagi nyediakan waktu. Maka kadang-kadang kita nih ya karena penyakit kol nih paling ngaleh. Padahal kalau kita sadar nuntut ilmu tuh pahalanya liwar genalnya. Itu loh dalam hadis yang pertama tuh di apa kitab Tanqihul Qaul tuh yang di Lubabul hadisnya. Nabi bersabda kepada Ibn Mas'ud, "Ya Ibn Mas'ud, julusuka sa'atan fi majlisil ilmi la tamassu qalaman wa la taktubu harfan khairun laka min idki alfi raqabatin." Wahai Ibn Mas'ud, duduknya engkau di majelis ilmu satu mat, kada menjapai pulpen, kada menulis satu huruf pun, itu lebih baik bagi engkau daripada memerdekakan 1000 ikung budak. Kan untungnya nih nuntut wara duduk mendengarkan guru banyak nyamannya, duduk wara begaru kawa nginum kawa, sembahyang mana kawa begaru-garu kan? Ada lagi ini kawa santai nuntut ilmu, tinggal dengarkan gurunya rasakan apa lagi ada hendak juga lah. Nah ganalnya pahalanya. Wa nadharuka ila wajhil alimi khairun laka min alfi farasin tasaddaqta fi sabilillah. Engkau maitihi lawan muhanya orang alim, memandang lawan muhanya orang alim, itu lebih baik bagi engkau daripada bersedekah 1000 ikung kuda untuk perang sabilillah. Seikung kuda wah ini 20 juta kali 1000 20 M duitnya. Pian bersedekah 20 M masih lebih baik pahala maitihi muha orang alim. Bisa dibayangkan. Itu bisa pian dapat di majelis ilmu. Maitihi muhasidin wara, kayak itu pahalanya. Apalagi tapalaki lawan sidin. Untung benar luar dalam tak itihi biang.
Nah ini kabar gembira bagi orang-orang yang balaki lawan tuan guru. Kabar gembira bagi orang-orang yang balaki orang alim. Nang maitihimu hanya aja kayak itu tuh apalagi muntah itihi sawakan lah bang, untung bener. Nah, kayak itu tuh lah. Nah, makanya belum balah mengambil berkat tuan guru ya lah kok. Nih, nah, cuma hati-hati pian tak kawin tuan guru nih. Nya kada tapi begawi tuan guru nih dia. Kulimek di rumah. Ada papagawian nah ada jadi ulah-ulah. Ya kan kada lawas sarai seminggu aja mati di halaman tuh. Ada sawat karena sinar matahari tuh kupi talasan. Karing-karing talasan ampar pulang. Tiwas nak balagi tuan guru. Kada berataan bang tuan guru kayak itu. Sapaleh ya. Nah itu untungnya tuh kada hendaklah duduk di majelis. Nah lalu di majelis kita belajar cara membersihi hati supaya hati kita ini kada rigat. Paling ganal penyakit hati talo. 3. 1 takabur, sombong. Arti takabur batrul haq wa ghamtun nas. Menolak kebenaran, meremehkan kepada orang lain. Itu penyakit hati paling ganal. Bila dalam hati kita ada kayak itu berarti hati kita rahat karena sombong. Sombong nih menolak kebenaran, mahina lawan orang lain. Tahu pada bujur orang memadahi itu kita memang salah dipadahi orang, tetap mengaras ya. Jadi imam misalnya membaca Fatihah siratal laji ujar nang menagur nih berduaan dah. Pak kecil sini pamulus tomat. Minta rela ulun lah mandiri pian deh. Ulun minta rela nah pian jangan sarek. Bagus dah, adab dah. Bacaan pian tuh kurang tepat bang. Kada langsung nyambat salah, kurang tepat aja. Mana aja sirin kada tepatnya. Orang nembujur membaca zal siratal ladzi. Pian bacanya siratal laji. Dalam Fatihah itu maka cilai 7 huruf hijaiyah kada ada dalam Fatihah. Sajin khozin syaufin. Sa jim kho zai shin ada. Sa jim kho zai shin zo fa itu kan. 7 kada ada di dalam Fatihah. Sajin khozin syaufin singkatannya. Pian baca siratal laji mana datangnya ada. Minta tolong dibujuri karena pian mairit orang. Iyalah Jasidin. Ikam berapa umur Jasidin? Takut ini orang mana kau ni umur lalu. Ulun pakai cilai 30 hanya umur. Kamu jangan bisa memadahi. Aku 55 ada umur. Kamu kada banyak belum makan uyah. Kada. Ini pakai cilai lain urusan banyak makan uyah wan kadanya gini. Ini urusan bacaan pian salah. Managurnya sudah badab tetap mengaras. Kayak ini aja ada Jasirin. Mulai isok kau tunggalakan jadi imam. Aku kada turun lagi sampai mati. Akhirnya Sidin nang bahari jadi kepala ahoy di musalla. Nang bahari jadi imam di musalla gara-gara tapahwal huruf jim sabiji sampai mati kada suah jejak langgar lagi. Walayadu billahi min dalik. Ini namanya batrul haq, menolak kebenaran. Dah tahu seorang salah tetap mengaras. Tuh orang sombong itu Firaun tuh sombong. Dah dipadahi pada pian ini lain Tuhan tetap mengaku Tuhan. Firaun ngarannya. Ujung-ujungnya mati lamas. Tuhan kada bisa benandang ya Pak. Dia bisa berkunyong. Arat orang Martapura ricop benyaleman. Firaun mana ada bisa benyalam. Kawai di banyu tangan. Sian aja Firaun. Yang kedua ciri orang sombong ghamtun nas. Mahina lawan manusia. Bah sudah duduk di majelis tuh orang aja dilirik-lirik. Bibinian misalnya. Maitihi lan karudung kawan dihiga. 60.000 karudung ini syuting. Amun ampun ko, nah kada main 60.000 tuh. Kita paling kada nang 2,5 juta salambar. Orang pemirek bang 2,5 juta harganya. Sidin kada berduit 60.000. Nang mana karudung murah jangan beparak ako. Wah kasar banget gitu. Kasar bener gitu.
Ya Allah, jangan sampai demikianlah. Apalagi memuliakan orang karena kesugihannya itu sangat-sangat kada baik. Di antara ciri mendekati kiamat, ta'zimu rabbil mal, mengagungkan orang nang banyak bisi harta. Bila sudah orang sugih mulia di akhir zaman nih. Bila orang kada berduit hina orang seapa. Nang sakit tambah sakit, nang kaya makin kaya. Ini di akhir zaman. Yang miskin tambah miskin, nang kaya makin tambah mulia. Karena dimuliakan orang kayak itu nah. Sudah datang orang sugih ini pian ke rumah, kada kisah menyongsongkan mulai lawang. Hanya datang nang pakai Fortuner nih. Datang ke halaman kan. Mah Haji datang, langsung menyambut di muhara lawang. Maragap-ragap itu nih. Sini Mah Haji, duduk sini Mah Haji. Ini mandiri behimat. Sekali datang nang bersepeda motor Alfa. Naik siden bawa jintingan purun. Nah, assalamualaikum ya siden. Naik aja. Disambut aja kada. Tarus ja kapadu tarus. Mengunyur siden berjalan kapadu. Han marasnya. Ketahuan banget ta'zimu rabbil mal dari situ ketahuan benar. Banyak wah ini orang acara nang kayak itu pian. Bila na miskin datang kada orang menghormati. Bila mau nang sugih datang, langsung menghormati bilang ada kisah sampai bulik membuat ke dalam motor pulang saking nang ta'zimnya lawan orang bisi harta lah wala iyadu billahi min dalik. Sombong sebuting pian hendak mampihi penyakit sombong tuh ingatakan asal usul kejadian bahari insyaallah ada sombong pian wahini pian alim ingatakan bahari bungol adalah lahir sudah alim ada. Wahini sugih bahari miskin adalah bahari lahir begenggaman bawa intan dah di tangan dada. Wahini bungas ngatakan bahari kilom kada begigi. Ngatakan toh syukur Allah Ta'ala maulah kakanak tuh kada begigi. Ulun kada kombayangkan mau kakanak tuh begigi. Kada kombayangkan. Maka kakanak ini tugasnya meminum susu umanya. Amunnya bagigi ngarannya akalnya kada sampurna pasti rancak diukangnya umanya. Babida lawan nantu havian. Amun nantu hani kan akal ada. Ibarat mau ukangan juga atau penuh perasaan ukangannya kan itu. Pinalayau. Tahu ma'aur awak. Itu ingatakan bahari asal usul kejadian. Wayahini mulia ingatakan bahari hina. Wayahini jagau bahari lamah. Wayahini banyak pengikut bahari siapa nama ikuti seorang datang ke dunia sorangan. Jaka kada umma mah ragu udah bacan jadi. Ingatakan asal usul kejadian insyaallah kada sombong. Hati berikutnya bisa rigat dengan penyakit tomak. Biasa kita belajar mahfudzat bahari azzaman qani' zallaman tami'. Mulia orang nang qanaah, hina orang nang tamak. Bila mau tamak di dalam hati bersarang, pasti seseorang itu menghalalkan segala macam cara. Akhirnya sabda Nabi nang Nabi madahkan para kiamat terjadi itu apa? La yubalil mar'u ma akhadahu aminal halali aminal haram. Seseorang kata Nabi kada peduli lagi apa naiknya ambil. Apakah dari nang halal apa dari nang haram. Nang penting aku kanyang. Nang penting aku berduit. Nang penting aku kaya orang. Kada peduli duitnya datang mana aja. Mau ulihan bageduh tuyul. Mau ulihan babi ngepet. Kada peduli. Nang penting aku sugih. Karena ini diserang sudah penyakit rakus. Kita cari nah halalnya aja. Memang ada sebagian manusia berucap ke inilah. Jangankan guru aja mencari nang halal, mencari apa ngarannya nang halal, nah haram je uyuh dicari. Ada orang berucap gitu. Orang beriman sangat kada pantas berucap kayak itu. Di mana anda keimanan kita? Sedangkan kita tahu bahwa nang maatur rajaki itu adalah Allah. Yang menjadi musabbibnya adalah Allah. Yang menciptakan sababnya pun adalah Allah. Nang menunjukkan musababnya pun Allah Ta'ala. Aturannya berataan Allah Ta'ala ampunnya. Loh, kenapa kita bingung? Sampai berucap mencari nang halal tuh
Jangankan nah halal, nah haram je uyo. Gitu. Kalau tuh nang sampai di pada hiruma irama dalam lagu tuh. Itu tuh. Makanya berhati-hatilah, jangan ditabang hiruma irama. Jangan ditabang itu pisang ampun orang. Ada rumah irama menyanyi kayak itu lah. Cuman nadanya sama. Ampun orang mah apa betabang beturang. Ada peduli ja aku yang penting dapat pisang. Nah, jangan ditabang kayak itu kan. Jangan ditabang itu pisang ampun orang, jangan ditabang. Banyak aja gawian tuh, gawian banyak aja. 1001 macam itu bidang pekerjaan. Dari jadi pengamen sampai jadi seorang presiden. Banyak gawian tuh. 1001 macam cara orang cari makan. Dari menjual koran sampai menjual kehormatan. Jual koran halal, jual kehormatan haram, jadi sambialau. Tahu ya lo sambialau. Bahasa kerennya WTS, wanita tuna susila. Bunga sekolah wanita tuna susila. Sekali didalami pas PSK. Ada tahu juga masih PSK lahong. Habis kisah dengan itu. Pesawat nang itu kada paham juga. Nah, ini rakus, hati-hati biar jangan rakus. Nabi memberikan rumus dalam hadisnya, izhad fid dunya yuhibbukallah. Zuhudlah engkau di dalam dunia, niscaya Allah akan mencintai engkau. Wazhad fima baina aidin nas yuhibbukan nas. Zuhudlah engkau di hadapan manusia, maka manusia pun katuju dan engkau. Manusia itu mun orang rakus kada katujunya. Rakus ampun kawan jadi kehendaki ampun seorang udah mau keluar di kantong. Itu orang rakus selamanya kawan memalar kawan palarnya terus mun kawan. Ampunnya kaina keluar dulu bah tak kawan orang kayak ini pian sakit hati awak. Apa gedenya nyamanan tak kawan kayak itu. Tulah jiarahan kemana-mana pun seorang jadi palar. Sudah ampun inya di palar amok. Tuh, bisa di asrama tuh kayak itu rejin kawanan ada nang rakus. Bila nasi orang minta bila orang nak minta nasinya amok tak. Nah, ada jenis yang nanti kapit kakak itu tuh rajin. Kemudian dengki, hasad. Penyakit dengki ini penyakit nang termasuk gonol di dalam hati. Dengki bisa timbul gara-gara satu profesi. Pejabat sama pada pejabat, pedagang sama pedagang, petani sama petani, ulama sama pada ulama. Ada mustahil pian tetamu tuan guru bakalahian. Ada mustahil berebut anak murid. Berebut anak murid bang. Melihat anak murid ini mengaji tak ke situ amok. Ikam jam mengaji itu bujur-bujur lan aku jangan balik alih. Itu sudah disambat Imam Ghazali jauh-jauh hari. Di antara ciri ulama akhir zaman manimburu melihat anak murid mengaji ke orang lain. Sebagaimana manimburunya bibinian melihat lakiannya digoda oleh binian lain. Bila tak melihat anak murid mengaji ke majelis sebelah, dangut muha gurunya. Ikam napa aja? Nak katulahan kah? Aja anak murid. Kan apa guru aja maka katulahan, mengaji aja napa? Mengaji ke sebelah itu apa? Ajar. Boleh melarang anak murid mengaji ke orang lain kalau kita tahu futuhnya anak murid ada di tangan kita. Bila kita kada tahu itu, jangan melarang. Lebih banyak guru, lebih baik inya. Siapa tahu kada lawan kita di guru nang lain inya sampainya kepada Allah. Dapat futuh. Nah, untung benar tuh. Mengaji inya lawan kita baumuran desuah melihat Rasulullah. Tak inya mengaji lan guru na seikong. Ini guru ni harat ilmunya. Wasil ila Rasulillah, musil. Kawa pulang menyampaikan orang ila Rasulillah. Si guru ini tak sekali mengaji, hanya rem duduk mencungkung Rasulullah di hadapan. Berarti futuhnya terbuka. Nah, di orang lain terbukanya kada di seorang. Seorang kayak ini ada keadaan. Pina jaba juga sama kayak itu nah, awam juga. Ayo silahkan anak murid mengaji, siapa tahu di lain inya sampainya. Itu nah, jangan dilarang anak murid mengaji. Nah, banyak guru lebih bagus kayak itu. Banyak guru lebih bagus, cuma kainannya tetap kita mencari guru nang seikong spesialis mirip kita.
Nanti Rasulullah tuh Isra Mi'raj. Nang mairingi Nabi malaikatnya banyak ada. Jibril di sebelah kanan, Mikail di sebelah kiri, malaikat-malaikat yang lain membuntut di belakang. Tapi nang mairit Rasulullah menjelaskan perkara-perkara nang Nabi kada tahu itu Jibril. Banyak nang mengawal Nabi, banyak nang mengarahkan Nabi, banyak nang menjadi guru-gurunya Nabi pada zahirnya, tapi seikong nang mengarahkan bujur-bujur, yakni malaikat Jibril. Itu sindirannya lawan kita kayak itu. Pada zahirnya memang Jibril itu paguruan Rasulullah, tapi pada hakikatnya Jibril anak murid Rasulullah. Apalah artinya Jibril kalau ada Nabi Muhammad? Wa minhu tafarra'al wujudu khalqan ba'da khalqin fima hadatsa wa ma taqaddam. Paham je kita berataan sudah. Berataan asal usulnya asluhu min nurid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Paham ya kita berataan lah. Paham cuma ada kau amalkan. Paham je kita mainkannya ada tapi bisa. Paham mah ilmunya nang kakak itu, tapi kawala kita memainkan ma raaitu syai'an illa raaitu Muhammada. Kawakah kita memainkan dalam syuhud batin kita melihat apapun terlihat Nabi Muhammad. Banyak nang kada kawa bang, kita ini banyak lalai. Itulah nang dipakai Abah Guru Bahari. Terus beliau mengaji, mendalami, bahkan mengamalkan supaya artinya kisah Nur Muhammad tuh bujur-bujur mesra di batang tubuh beliau. Lihat bagaimana keadaan beliau, bagaimana kehebatan Abah Guru, karena beliau sangat-sangat luar biasa dalam memesrakan kisah itu. Mengaji spesial Sidin, di antaranya paguruan Sidin siapa? Guru Haji Muhammad bin Datu Salman Al Farisi Gadung, Rantau. Spesialis membahas ilmu Nur Muhammad. Ke Makkah Sidin tulak mengaji dan Said Muhammad Amin Qutbi membahas itu juga. Said Muhammad Amin Qutbi mengajari spesial itu. Said Muhammad Amin tuh karamat Sidin banyak sebujurnya. Cuman no ulun tahu sebuting. Karamat halus aja bang. Karamat halus lain karamat ganal. Karamat ganal tuh Sidin beikung berdapat Rasulullah tuh ganal atau karamat kayak itu. Menang karamat halus. Ulun pernah mendengar sami'tu an syaikhi. Ulun pernah mendengar daripada guru ulun. Ditakon di kitabnya ulun udah tahu. Cuma suah dengar, ilmunya ulun dengar, dan waktu belajar bahari ulun catat di pinggir kitab. Karamat Said Muhammad Amin didatangi orang nang tahu tang. Mbah datang nih bapak dahai, beb, Sayyid, ulun nih banyak tahu tang. Mbah pang napa aja sih deh? Mau kamu tahu tang? Entah bayar ya kan, elan pian. Han puronnya muha. Awak nambah hutang guru suruh bayari. Kan kayak itu bang, cuma ngaran tuan guru tuh bahati baik leh. Sidin berapa hutang ikam? Sambatnya sekian ratus real. Sidin kan ada berduit di tangan, tapi Sidin jar menggintas batis ke lantai. Nah, digintas Sidin. Tak Sidin menggintas balah lantai sedikit keluaran duit. Tak habis, hitung di Sidin. Pas sudah dihitung, mapas duitnya ke bayar hutang. Kada kawa lebih kabib jar. Tampuluh mengeluarkan keluarkan sakakali. Ujar Sidin saapa ikam nyambat saitunya keluar. Bah jenya salah kok. Jaka tahu tadi ku lebih jangan mano. Nah makanya orang bepadah orang lawan orang wali itu minta berlebih. Kayak itu bila bepadah je Sidin mau ngabulakan berlebih bepadah. Jangan pas-pasan pian kena nyasal. Kan andaikan kita andaikan ini berlau-lau berandai-andai mahayal bang ini jaga karena juga jakanya kita nak kayak Said Muhammad Amin Qutbi gintes terus tuh bang babaya aja tulak ke pasar gintes pulang kalau balah tanah keluar duit sesadangnya naik kaki mall pulang gintes pulang. Itu digintas terus, makanya Tuhan udah mau beri kita. Tuhan tahu deh isi hati kita. Ini dah kawan diandaki kayak Said Muhammad Amin gini. Aur gintas saja terus. Karena datang akan fitnah nah iyanya lah. Nah itu Abah Guru Masya Allah Sidin. Dah kembali ke kisah Isra Mi'raj nih. Mana kisahnya tadi yuk? Ini timbul nyanyok nek. Kisah hati tadi lah, kisah dangki tadi.
Nah kisah dangki, jadi penyakit dangki itu bisa menghinggapi orang yang satu profesi. Tuan guru sama pada tuan guru mau tuh pada dangkian dia. Amunnya sudah dangki, maka biasanya bersifat hendak menghancur. Dengki itu hendak menghancur aja tak. Kada mau melihat orang lain bahagia, itu orang dengki. Kada kawa melihat orang lain bahagia, kehendaknya orang lain tuh sangsara, hanya renya bahagia. Itu orang dengki itu kayak itu. Melihat kawan sedang kasmaran, dilanda cinta, behiri sekalinya, hendak haram menikung pun kawan. Ya memang pang urusan tikung menikung tuh selama janur kuning belum melambai di halaman, kawah jadi tikung. Selama belum ada khidbah kan, belum ada lamaran, kawah jadi tikung berduduluan. Nah. Cuman kisahnya nih sama pada hendak nah. Biniannya ngarannya Rika Rahim, lakiannya Roma Irama lawan Herman. Si Herman mahendaki Rika Rahim, Roma Irama mahendaki Rika Rahim. Tapi si Rika Rahim ini lebih condong kepada Roma. Tapi Herman kada terima. Kayak itu nah. Karena Herman ini dengki dengan Roma, akhirnya Herman menghalalkan segala cara. Yang penting maksudnya tercapai. Akhirnya Herman menyusun rencana kerjasama dengan Bonang. Lalu si Bonang ini disuruh umpat Roma Irama konser. Bonang tugas ikam ulah mobil Roma Irama gugur ke jurang. Supaya Romanya mati, aku bisa mengawini Rika Rahim. Itu rumusnya Herman. Sampai hari hanya Bonang pun umpat mendaftar jadi bengkel resmi mobilnya Roma Irama. Kemana-mana umpat mengawal Roma Irama. Pas bulikan rem mobil Roma Irama diulahnya blong. Pas di hadapan jurang karena rem blong kada kawa menjajah. Tagulung mobil Roma Irama, tabalik-balik di situ sampai meledak. Bonang melihat meledak langsung beri kabar, selesai sudah tugasku. Jar Bonang. Tapi ternyata Roma Iramanya selamat. Roma Iramanya bakayuhun keluar. Sebelum meledak tuh nah. Sawat keluar sidin. Pas sudah keluar kan kada sadar Roma Irama terkapar di tanah di pinggir sungai, diselamatkan oleh Haji Alwi lawan Budiah. Kayak itu tuh kisahnya tuh. Haji Alwi maharago, diharago oleh Haji Alwi. Sudah luka-luka Roma Irama ditambai. Budiah hari-hari jo menyemangati. Dibawa Budiah maunjun supaya ingatan Roma Irama nih. Budiah bata tapas, Roma Irama maunjun di atas batu. Suatu hari pas Budiah bata tapas, Budiah bernyanyi, Roma Irama maunjun. Lagunya Hai Orang Asing, siapakah siapa namamu. Itu lagunya. Pas bernyanyi itu Roma palihatan muha Budiah kayak muha Rika Rahim. Apa ada sadar Roma Irama aku bulik ya Roma. Kena nontai Rika, keingatan Rika napa? Apa ada Budiah lo nangis lagi tinggalkan orang. Kehendak hati itu awak ngawini rumah. Tapi ngarannya rumah hendak bulik napa? Nah, mau kada mau bulik Roma Irama. Dah aja Haji Alwi ikhlaskan keberangkatannya. Nah, sampai di wartel Roma Irama menelpon lawan Rika Rahim. Dengan Rika, ya saya sendiri. Aku Roma. Apa jadi Rika Rahim? Roma sudah meninggal. Aku besok akan menikah dengan Herman. Tidak Rika. Aku Roma aja. Kalau kamu betul-betul Roma, tolong buktikan sekarang juga. Akhirnya dibuktikan Roma Irama. Kamu mau bukti apa aja Roma Irama? Nyanyikan satu lagu untukku yang bisa mengingatkanku kepada masa-masa aku bersama Roma. Baik Rika. Bernyanyilah Roma Irama yang lagunya. Ini aku kekasihmu yang dahulu. Selesai bernyanyi itu, aku percaya kamu Roma. Besok akad kamu harus datang jam sekian. Iya Rika. Sampai esok hari akad nikah. Ku nikahkan anakku Rika Rahim dengan saudara jabahnya Roma. Jadi ngau ke belakang. Apa ada no raminya lagi banuan. Herman melihat, selesaikan aja Herman.
Uluhan tambuhannya Roma Irama harap main kuntao. Ada kau dilawan nih kalah bubuhan Herman. Akhirnya bubuhan Herman ditangkap polisi. Nang menikah pun kemudian Roma Irama. Nah itu ngarannya Melodi Cinta filmnya. Mbah masuk penjara bubuhan Herman lan Bonang kan Bonang kawalapas Herman kada kawa melarikan diri. Pas kena kawa jua melarikan diri lalu inya balas dendam. Gara-gara dipermalukan bahari di pernikahan. Pas Roma Irama baanak ngaran anaknya Debi bahari itu. Si Debi ini sekolah TK diculik oleh Bonang dan Herman. Itu ngarannya sambungan Melodi Cinta Badai di Awal Bahagia judulnya. Nah. Tuh manakib Roma Irama itu judulnya. Ada lagi Saisal Merat gitu. Ada tahu ay. Dasar kayak itu kisahnya. Pian gak ada percaya buka YouTube gak ada percaya. Nah, nang kita ambil dari kisah tadi apa ya? Nang kita garis bawahi, nang kita syahid namanya kisah Herman Dangki lawan Roma Irama. Nang itu bener ya? Intinya itu aja, panjang lebar ngisahkan intinya itu aja. Natijahnya gitu aja tuh. Kesimpulannya gitu wara. Panjang lebar ngisahkan itu aja. Kesimpulannya kada boleh dangki selesai. Karena bila dangki bisa menghalalkan segala macam cara. Nah itu pelajarannya Nabi dibarasihi hati. Terus dimasukkan ke dalam dadanya Nabi ilmu, yakin, Islam, iman, hilim. Dibuat, distempel dengan khatamun nubuah. Lalu Nabi kita disediakan kendaraan buruk. Ulun kadang jelaskan kayak apa paham je pian. Nah, salah satu yang ditempuh oleh Nabi Muhammad di perjalanan untuk mendekatkan diri kepada Allah itu, Nabi 5 kali transit, 5 kali singgah. Pertama di Thaibah, kemudian di Madian, kemudian di Tursina, kemudian di Baitul Laham, kemudian terakhir transit di Baitul Maqdis, Palestina. 5 tempat ini adalah tempat-tempat bersejarah, tempat-tempat karomat, tempat-tempat beberkah di muka bumi. Nabi Muhammad diajarkan oleh Allah, oleh malaikat untuk mengambil berkat. Padahal kita tahu Nabi Muhammad sahibul barakat. Indungnya keberkahan-keberkahan itu Nabi Muhammad. Datang di mana keberkahan para nabi dan rasul kalau kada datang dari Nabi Muhammad. Tapi walaupun kayak itu Nabi kita tetap disuruh mengambil berkat. Pelajarannya memang macam-macam. Satu, mengajarkan supaya kita tawadhu. Sekelas Nabi Muhammad na indung keberkahan tetap mengambil berkah. Masa kita kada mau mengambil berkah? Masa kita kada mau mengambil berkah? Lihatin macam abah guru sebelum sidin turun ke majelis, biasa sidin berucap, ya Allah berkat orang nang hadir ke majelisku, mudahan dosaku diampuni oleh pian, dosa mama abahku, dan seterusnya. Sidin berdoa, berdoanya sidin mengambil berkat orang banyak. Tawaduk kada? Tawaduk pian. Sekelas itu, sekelas beliau masih menghajatkan keberkahan dari orang lain. Nah, kemudian berikutnya yang kedua pelajarannya di situ, kada mungkin orang sampai kepada Allah kalau hidupnya kada katuju mengambil berkat. Sebelum Nabi Mi'raj sampai kepada Allah, di bawah itu Nabi mengambil berkat dulu. Nabi katuju berziarah, Nabi katuju mengambil berkat hanyar sampai kepada Allah. Al-Habib Hasan bin Ja'far As-Segaf beliau mengatakan, zaman sekarang mencari berkah ilmu uyuh karena banyak para santri nang belajar kada beadab. Belajar nih su'ul adab, baik su'ul adab kepada guru, su'ul adab kepada kitab, su'ul adab kepada kekawanan dan lain-lain. Banyak nang menghalang supaya kita dapat ilmu berkah. Kayak apa hendak naik di hadapan Allah, ilmu kita kada berkah. Satu-satunya jalan yang paling kawan diharap hanya kita mengharap keberkahan orang-orang soleh. Berkat baparak orang yang sudah berberkah, insya Allah hidup kita jadi berkah. Nah kayak itu tuh rumusnya pian. Jadi kita nih sudah kita sadar diri kita nih ilmu kada ada berkahnya. Apa-apa kada ada berkahnya. Cuma kita katuju baparak lawan orang yang berberkah, insya Allah taumpat berkah.
Ketujuh pian cari berkah. Nah cuma ingat, mencari berkah jangan kelewatan. Ada yang cari berkah kelewatan. Bapi pinta ampun tuan guru. Mambil berkah kopiah pian guru aja. Tuan guru bulik ke debak kopiah. Kayak apa nginto? Mambil berkat baju pian guru aja. Orang mau ambil berkat tuh diganti sidin nukar baju kan gratis. Mau hendak ambil berkat nah baju pian tuh harga 500 kutu kali 5 juta. Nah itu ambil berkat ngarannya. Namun nama lurut di awak tuh merampok ngarannya. Kadang ambil berkat kada merampas ngarannya. Timbul tuan guru bulik baju kaos. Nah ini kelewatan mengambil berkahnya ngarannya. Silahkan mengambil berkah yang adab jangan bakajak-kajal. Jangan terlalu bulak-balik bersalaman lawan sidin. Bukan melarang. Mun orangnya banyak bulak-balik kalau kok ada nang gancang memutar. Kita jaga-jaga pian apalagi guru-guru tuha. Jangan hendak nang bulak-balik. Cukup bila sidin menyurung tangan sekali-sekali mencium cukup. Terus lagi nang krak. Ada 4-5 kali membalik. Kalau ngan orangnya banyak lain kisah sorangan. Sorangan kan kawah aja mak kalarin begematan. Ini orang banyak nah. Hendak kayak gini. Siapa lain saya kok menarik dah. Jadi kasihan kalau ke tangan tuan guru tasilahu. Dijaga baik-baik. Pernah dulu Habib Umar bin Hafid waktu datang ke Indonesia sini dakwah di daerah mana itu bolang sidin takipai. Bolangnya Habib Umar itu kan kopiah sidin bila sidin macol dan bulangnya pacol. Mau kita nih macol ya rakai bulang sama lilit biasa. Musidin kan kada sudah berputar tinggal kena bila puruk pulang kayak itu. Takipai itu pian nah takipai. Makanya pas besok malamnya acara dengan Habib Syekh langsung mengumuman. Semuanya jangan ada yang salaman sama Habib Umar. Bukan saya melarang, tapi saya pengen mengetahui apakah kalian beradab atau tidak. Berani kalian seperti tadi malam tak cewer telinganya Habib Syekh. Apa ada ranai malam itu beretaan. Kada nang artinya nang waninya bersalaman dengan Habib Umar. Kada dilarang tapi overdosis mengambil berkahnya. Saking anunya nih, wah kayak itu Habibnya nah hendak garing pian. Kayak apa yuk melayani nang kayak itu sama bapoto pian bapoto tuh ingat bapoto tuh. Melihat muhatuan guru uyuh jangan patih hendak digilir seikong langsung berdarah aja bapoto ranai. Kada kawa bang orang Indonesia ini kada berkundak tuh kada kawa kada. Sampai almarhum Habib Salim Syatiri berucap sidin ahlul Andalusia kata beliau la tatasyabbah aniswar. Orang Indonesia tuh kada pernah kenyang daripada bapoto. Suah dah bapoto tetap bapoto pulang. Itu orang Indonesia pokoknya pancirin khasul Andalusia. Ciri khas orang Indonesia la tatasyabbah aniswar. Kada pernah kenyang daripada bergambar. Hendak terus. Jadi ya kayak apalah ada nama selfie kayak apakah lantuan guru la ilaha illallah. Apalagi guru tuha dibui selfie. Menang kayak ulun nih dibui selfie masih mending pian. Karena kita tahu di IG, tahu di Facebook, tahu di macam-macam kan. Guru-guru tuh hasilin ba Facebook kadede, ba IG kadede, dibuai macam-macam. Kenapa aja sidin nang kayak ini aja sidin. Sidin jangan ada mengerti. Kan kasihan sidin kayak itu nah. Ada adab sama sekali, apalagi ziarah ke makam orang wali lah. Jaga baik-baik adab. Ini kadang-kadang bafoto di makam wali di hadapan kepala sidin berdiri. Ini kepala sidin si ngine misalnya, bahadap ke situ muhasidin berdiri di sini, belakangi sidin. Itu jaka sidin bangsul, kira bisa tapak sidin. Aku di belakangi aja sidin. Kada beradab lalu-lalu. Ziarah tuh berkah, tapi jaga adab jangan sampai salah adab. Nah, salah satu jalan supaya sampai kepada Allah ketujuh mengambil berkah. Ketujuh ziarah baik kepada orang wali yang masih hidup ataupun kepada orang wali yang sudah meninggal dunia. Lihat ya abah guru ketujuh ziarah kada tengah malam ke kalampayaan. Nah, kemudian abah guru biasa melazimkan ziarah ke Kampung Melayu di tempatnya Kiai Haji Datuk Kashful Anwar. Ziarah abah guru. Orang ketujuh sekelas beliau ketujuh mengambil berkah. Nah kita kada ketujuh lah rugi pian. Setiap daerah tu Allah andaki sahibul wilayahnya. Allah andaki tinggal kita bisa kada mengambil berkah. Nah kayak itu tuh. Masya Allah kampung pian nih kampung karamat. Bujur-bujur bakaramat. Karena dasar ada wali nama bakaramat. Nah binian bakaramat. Ayo luar biasa kalau
kada berataan lalakian aja nang kawa bakaramat binian gen kawa han Banjarmasin ada aja wali bibinian juga kayak Hubabah Mastura tuh kan, Hubabah Mastura binti Saleh Al-Habsyi itu diberi gelar Rabi'atul Adawiyahnya pada zaman Rabi'atul Adawiyah pada zamannya. Bujur-bujur hendak guring tuh biar menawari laki abahnya ulun banyak-banyak minta rela lawan pian perlu ulun kah kada kah itu sidin kayak itu. Para ibu-ibu, pernahkah anda menawari laki anda sebelum tidur? Nang kebanyakan digawi-gawil oleh laki kadija paham-paham. Tuhok laki menggawil menyimbah siapa? Muyak nah jakoyoh. Oh aja. Kan kayak apa kayak itu? Jangan demikian. Jangan demikian. Paham je pang buai kami lalakian ni pian kauyuhan tu paham karena gawian pian tu tak bulik-bulik hari-hari kayak itu aja. Mulai bangun guring pian menjarang banyu nyiapakan sarapan. Mbah sembahyang subuh kan jarang banyu nyiapakan sarapan mandi anak matar anak sekolah mbah itu bata tapas badadadai menyapu rumah malap lantai itu juga gawian pian hari-hari tambuli kada mau hari-hari nak kayak itu. Nah makanya mau pian kada hendak mau suruh laki pian menggini minta gini nih mun laki pian kada sawat menggini izinkan inya mencari orang nang kawan menggini pian. Kayak itu tuh paham menyawarne nyakada wani jangan. Biasanya ramalan masa depan tuh di tangan kiri lah. Tangan kiri ini biasanya guru-guru malihati raja. Lihat bang jang. Ulun pernah diitihi Habib Segab bin Hasan Baharun. Selasa tadi kan bertamuan. Melihat bang tangan kiri antum di sini. Melihat tangan kiri antum. Tekoreheng di sini. Oh. Itu aja kuler ulun nyambet. Itu ramalan masa depan tapi ya. Kalau di sini biasanya masa lalu lah biasanya. Cuma ulun kada ahli juga bubuhan pian ahli ya. Cuma ini biasanya di sini masa depannya kayak itu nah. Apakah orang ini pacang apa kayak itu kan. Ada di situ andekannya. Ada juga ulun suah mendengar ciri orang bebini dua itu ada. Batahi lalat jar di tikar permadani itu dua ujar ngerti lah tikar permadani ngerti lah kada mengerti kah main nang kaandakan nang hintal lupuyuh tuh pak tikar permadani ngerti ujar cuma yang kita tahu kan yang jelas bila batahi lalat di situ kuat kan kayak itu toh. Bila batahi lalat di situ kuat. Cuma jar bila dua itu ciri bebini dua. Ujar. Pariksa ya kena masing-masing lah. Pariksa aja biar masing-masing. Ujar ya tuh ngaran gini ujar itu khobar berarti lah. Al khabaru ma yasihhu ayyuqala liqailihi annahu sadiqun fihi aw kadzib. Ngarannya khobar itu sah-sah saja nambah ucap ini bisa bujur bisa salah. Itu khobar katanya kadang-kadang ditagok. Khobar. Nah cuman yang jelas pian amun orang-orang pangkatnya tinggi di hadapan Allah itu apalagi sampai wali kutub. Ulun pernah mendengar Sayyidil Habib Abdurrahman bin Abdullah bin Abdul Qadir bin Ahmad bin Muhammad bin Faqih. Beliau mengatakan salah satu ciri orang wali kutub bininya kada seikong. Lihat aja pian orang wali kutub tuh. Bininya dadana seikongnya. Paling dikit dua. Kenapa yo? Inya orang wali kutub tuh kan apa namanya? Diulah Allah Ta'ala tinggi. Syahwatnya tinggi. Lalu supaya itu terpenuhi maka sidin babini banyak dan ini salah satu sidin menjalankan sunnah Nabi dan Allah memang meninggikan kayak itu. Nah, ulun pernah mendengar demikian. Jadi ciri wali kutub tuh kadada babini seikong. Bini sidin pasti banyak. Alhamdulillah kita menemukan mana-mana orang yang diyakini oleh wali-wali sebagai wali kutub dasar bujur bini sidin kadada nang seikongnya. Ada nang 3. Kayak Datuk Kalampayan berapa kumpulannya? 11 bini Datuk lah, Masya Allah.
selalu 4. Jadi bila sudah kadada seikong kawin lagi sidin lah sampai dari situ 11 bini sidin jumlahnya. Macam-macam ngaran tuh bini sidin lah. Itu ini ngarannya kayak Datu Bajud, Datu Bidur, Datu Lipur atau Aminah, anu Markidah, Tuan Guat dan lain-lain sebagainya. Sampai banyak nangka itu tuh. Yalah kada seikong lah. Kadada nambahkan bini datu seikong dada 11 bini sidin kumpulannya. Bisi anak 30 dari 11 tadi. Bah kada bingung, pian 11 30 biasa. Guru bangil harat lagi sih den. Guru bangil bisi bini 3 anak 27. Karena itu tuh mendatu bini 11 anak 30. Tapi Allah karuniai datu luar biasa. Anak cucunya sampai ke buyut, datu masih hidup, jumlahnya 114 ikong. Buyut sampai bertemuan lawan sidin mengaji nak kaya Haji Abu Tolhah Tinggarong, Haji Abu Hamid Ujung Pandaran Sampit, Haji Ahmad Balimau, Syekh Muhammad Arsyad Lamak Pagatan Tanah Bumbu, Datu Taniran Kandangan Haji Sa'aduddin. Suah mengaji lawan datu secara langsung buyut, tapi datu masih hidup 114 jumlahnya. Nang datu masih hidup tuh sudah seitu jumlahnya. Turun temurun ke bawah. Rata-rata anak datu alim, zahid, berilmu, zuhud. Dari Khalifah Haji Hasanuddin turun ke bawah mencetak adanya abah guru sekumpul. Nah itu luar biasa benar. Bini sidin berapa tuh deh? 11. Abah guru pang bini sidin berapa? Nah itulah. Nah jadi mau ada nambah pada titalnya wali kutub tapi babini seikungannya kira-kira belum pang itu belum kutub lagi mukanya kita ini kutub-kutupan wara kutub-kutupan bang dah. Nah kayak itu kisahnya toh kayak itu. Allah di era sebelum abah guru kan menjadi wali kutub Al Habib Abdul Gadir ya Abdul Gadir bin Ahmad Segaf. Masya Allah lah sidin nih wali kutub bujur. Ada selendang sidin ada di Kalsel nih. Selendang Al-Kutub Habib Abdul Gadir nih. Habib Abdul Gadir bin Ahmad Segaf. Ada di Kalsel, ulun pernah makai. Ulun pernah makai selendang sidin nang dipakai sidin tahun 90-an. Belakada tahun 80, tahun 90-an. Selendang itu sudah dipakai sidin. Dan itu ada di foto, insya Allah yang di foto itu iya. Wah ini sudah buruk selendangnya, tapi itu kada ditapas ya. Mulai imbah dipakai Habib Abdul Gadir sampai hari ini dimasukkan di dalam peti kada batapas. Waktu ulun beelang kepada Habib, seorang Habib ada di Kalsel ini, langsung diberikan beliau, saya mendapat pinjaman dari guru saya di Pulau Jawa, yang guru saya mendapat langsung hadiah dari Al-Kutub Habib Abdul Gadir, Segaf Jeddah, ini selendangnya. Kita pakai, tabarukan, mengambil berkat selendang wali kutub. Ini bekas orang soleh itu kada hilang ratusan tahun kada hilang berkahnya. Kita mengambil berkat katalah. Nah supaya kita berberkah juga. Jadi intinya salah satu amalan supaya bisa mencapai wasil ilallah katujuh mengambil berkat. Katujuh mengambil berkat. Ya. Mung kada katujuh mengambil berkat kada pacang kawa sampai. Nah hingga situ kin lah kira-kira minta ridho minta halal ulun nah asa ada aja mengambil berkat Isra Mi'raj asal ada juga tak kisah talaya-layau ka abah guru tadi asa ada aja tuh jadi sekali merengkuh dayung 2-3 pulau terlampaui itu kan sambil menyelam minum susu. Nah kayak itu minum air lah minum susu kayak apa kisahnya. Nah inilah yang dapat sampaikan mudahan kawan dipaham dan mudah-mudahan majelis kita diberkahi Allah. Mudah-mudahan sabaratan hadir diampuni dosa, kabul segala hajat, selamat berataan dunia sampai akhirat. Minta ridho, minta halal ulun pin berataan, minta doakan ulun mudahan sehat walafiat, selamat kada ada kendala apapun. Insyaallah besok pagi ulun jam 6 terbang menuju Kuala Tungkal Jambi dan terus rehlah dakwah di Tembilahan ke Pekanbaru Riau selama 9 hari 11 hari. Jadi mulai esok sampai 15 Rajab hanya datang pulang ke Kalsel. Nah kayak itu doakan ya ulun artinya mudahan jangan tanpa bini di sana toh.
Minta ridho, minta halal dunia akhirat dan pian berataan. Inilah yang dapat saya sampaikan. Hadza minni wal afu minkum. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.